itumi he BJP atum Mohila Morcha annual conference along arkom alangli CEM KHEI kaning J re-election ke dotu thelo athema India Constitution Article 243K lapen ZA along tok dak duk K along ke Panchayat election alam si Kipu State Election Commission Panchayat election ke State Election Commission si conduct po alam si ketok lapen ZA along tapulo la municipality election lata State Election Commission si conduct po si kaninje ilitum Karbi Anglong Autonomous Council ke Panchayat takali municipality takali jong si Panchayat posonte Karbi atum a Panchayat ke servan ke velo ilitum CM ke servan ke ame fugali la lang liki intui tupik lang CM ke laki intui pik lang athema 6 schedule ke laki constitution polo mini constitution mini state mane mini country det su kasilam aron polo la det su kasilam aron pensi itung Karbi Anglong ke silam lo a council dalasi assembly ba parliament pencing lidun kay la po anlo la si Panchayat pen municipality alam mang atha asap ta che podun delang lage la si ilito CM ki pu re-election ke doon eluk pu ki pu ke la ke rat atu Aphan kapilu pu si che plang thu det lo non nilitum kamatha bange cha semet ke ko matsi la CM Aphan la ke thanun tapret ma la tum phan Rinangi Bongo Sena tuma RSS tuma mate thang bagbe la somonit phan papi lumu chot la CM phan papi lumu chot nang pura atumang no papi klang nang putong alang li phan ka chong thui dun ma la bang si litum ma kha thu me melo nang litum ilitum ka do ita lang melo article 243 M long tok that lo la part 9 part sirkep India Constitution along lake 6 schedule area ar lo ke aja kong ave pu dak la part 9 ar lo si part 9 ar lo si hala part 9 ar lo si article 243 ke la pen article 243 ZA ta ke dolo la potsi la ke lam jong lo la ke Munit tumhan lage papi lule det nangi che thana ling seta ito APSLC le hai seta BJP le hai seta Karbi to mang lule det nangi inglong so to mang lule det nangi itu wa che perem seroi pomat rat to man papi lu thurong la bang e chok che det ti la pen ili to ma CM ta ke thek the pache peklang thurong la bang ke la ke chok che det ti alang li ta thek nangi Tuliram Ronghang KHEI ta thek nangi la posi la komat si alang lipan kapi ludun ma la bang si iltum lang nangi la si re-election to ke la ke dovek po athema article 243 M pulo la bang so apart ke la bang so apart pulo the hala state election commission da dak si dodun kok lo part 9 along si la part 9 ke la ke 6 schedule ar lo ke aja kong ave putang lo seta chu bang ke election ta Panchayat alon pen si part K pen si salam thurong lo ZK article 243 K pen si salam thurong lo Panchayat ason si pinchong det lo ilitum autonomous council pa lage chok chi lo lage la sini litum case ki pitang do la so case thu ponon la pen nitum chini ja chatum justice tum ta jong hesita constitution a birudhi ke alang litum order piuni lage theglor lo alang litum constitution kopi ma po si alang litum punangji la si nitum chinilo nitum kroy lo alang litum man alang litum order pirek po re-election to gela ke dovek po athema chu ke dotang ari election bang gela ke asamis tum ki pu oboidho nirbashon lo hala bang ke oboidho nirbashon mane aron ripen kaselam ai election bang lo hala ke itum
Karbiang Longasor, 6 Sidul aja kong do tan vita, aja kong si pavi muchot pen si election ka pe do tul labang terak me mi alam. Itu mi election ke do nangi ke part 2 ke koi article paragraph 2 sub paragraph 7 ateng pen 6 Sidul ateng pen si election do nangi. Lapen hala do detik ke 1951 aningkan ke silama rule. Part paragraph 2 sub paragraph 7B ateng do nangi wala. Na si re-election ke doge